11 erinevat talu on siis kokku saanud praeguseks ja vajavad sellist asja, mida me nimetame metsamuru perepaadiks ja üleüldiselt nimetame elamusturismiks. Ja kogu seda paika siis me oleme nimetanud ka turismikülaks. Selles mõttes, et kui inimesed, külastajad tulevad siis meile, siis nad saavad käia liikuda ühest kohast teise ja igas talus, siis igas kohas on neile, mitte päris igas, aga ütleme, osadest nendest on siis midagi näidata ja õpetada. Ja kogu selle, meie siis teemapargi suunitlus ongi see, et mitte ainult käia ja vaadata, vaid ka õpetada ja propageerida ja rääkida sellest, et maal võib teha huvitavaid tegevusi ja maal võib olla ka huvitav elada. Aga kuidas see kõik alguse sai niimoodi alguse, et nii nagu Aimar siin enne rääkis, et ega ei saa niimoodi, et ükski selline hea asi, aga niisugune edasiviiv asi ei saa tekkida niimoodi ühe korraga, et rops ja valmis tekib. Et meie kandis hakkas see ka niimoodi, et kõigepealt sai loodud Kaika Maanaiste Selts. Miski tegelikult Kaika Maanaiste Seltsi liikmetest alguses selline ring. Ma teadsin, millega inimesed tegelevad ja kuna minu juures see ravimtaime huvi oli juba ammu. Ja ma tegin siis 4 talule meie piirkonnas, kõik mitte talule, vaid loomulikult nende peremeestele või perenaistele ettepaneku, et teeme sellise asja nagu Metsamuri perepaik. Alguses suhtusid kahtlevalt ja ega hästi ei arvatud sellest asjast. Pärast on ise öelnud ka, et see tundus väga kahtlane mõtlema. Siis sellist kogemust nagu Eestis suht ei olnud, oli küll turismitalu. Siis tasakene hakkas liituma siis teisi talusid, kes tegi ise ettepaneku, et ta tahaks meiega liituda. Kellele me tegime ise, pakkusime välja. Aga kõik see teema pidi olema seotud sellise taluelu ja looduslähedase eluviisi tutvustamisega mingit moodi. Siis enamikule meist siiski ei ole ta selline põhiline sissetuleku viis, vaid on selline lisateenimise võimalus. Et meil on tehtud sinna 3-liikmeline nõukoda, kellele on siis antud õigused otsustada rahalised asjad, mis on pakilised ja muud sellised esindavad küsimused, et meil on antud nagu hine otsustusõiguse nendele. Meil on niimoodi, et me oleme ettevõtjate ühendus, meil on kõik on FIE-d ja meil ei ole nagu ametlikult, meil on nagu koostööleping tehtud, kõik on oma allkirjad sinna andnud, uus liige kirjutab avalduse, kirjutab oma allkirja sinna alla, me võtame ta enda, nagu seltsingu vormis. Aga samas on meil olemas siis ka mittetulundusühing, kelle kaudu me oleme projektidest paar korda raha saanud. 2 viimase aastaga meil on pandud selline külgeseine silt, et me tegeleme pseudopärimusega. Ja mina alguses naersin selle peale, et ma kutsin ette, et see on lihtsalt mõne inimese väitlus, kes niimoodi arvab, eks ole, üks asja nagu pseudopärimus ei ole üldse olemas. Kõik, mis inimene loob ja teeb, sellest saabki edasi pärimus, eks ole, ongi folkloor. Ei ole folkloor, ei ole täpselt ajaliselt piiratud, 100 aastat tagasi oli folkloor ja 55 aastat tagasi ei olnud. Seda, et inimesel on hea elada, ta on oma keskkonnas, ta ei riku seda ja mitte siis nii väga tuua seda, et sina pead siin külas kandma täpselt seda riietust, sest 100 aastat tagasi kanti seda siin, eks ole. Ja sa ei tohi kanda seda Põhja-Eesti riietust, sest seda siin ei kantud. Mul tuli meelde just, et kunagi sõber rääkis, et ta oli Kihnu saarel käinud ja siis oli ka, et Kihnu memmel oli olnud, kus olid elevandid olid tikitud kusagile nagu rahvarüü sääti peal. Siis ma ka alguses mõtlesin, et need liiks, kuidas need ka, et autentsuseni on. Aga aga miks mitte siis, et kui tema on selle nagu endale liitnud, eks ju juurde kuidagi koti peale või kusagile, et tõesti, et kes see ütleb siis, et see 100 aastat tagasi, et see nii-öelda samamoodi ei tulnud mingisugused märgid kusagilt üle või 5000 aastat tagasi. Kõik need kultuurid ja kombed ja traditsioonid on üle Eesti niivõrd levinud ja edasi kandunud niimoodi külast külla,
et minu arust on kõige tobedam praegu see vahe tegemine, et 100 aastat tagasi oli täpselt selles külas nii, mitte teistmoodi. Noh, võib-olla oli ka, kus see tuli ikkagi. Eestis on kõik tulnud siia, eks ole, ja see on täpselt see, kus mina alustasin. Kas me peame mingisuguse muuseumi tegema, et külmutame mingi ajahetke ära ja kõik see, mis on peale seda, see tuleb sealt abiga minema. Või siis, et me laseme asjadel oma soodu edasi minna. Ei saagi tahta. See mõisaaeg, just see kõige parem. Ja just, et see mõisaaeg ja kõik need ehitised on nagu, kui ka Saksa omad, et need ei ole üldse autentsed, aga siis samas see silotorn on nagu juba võõrkeha, eks, et kes seda ütleb, et see on samamoodi väga autentsed. Miks see Saksa aeg siis nagu kõige õigem oli, et nagu meil ka püütakse sellest teha rahvuspaljud, miks see Saksa aeg siis see kõige õigem oli, miks me võtame sealt kõik täpselt üle, mitte seda, mis oli enne seda või peale. Aga kui nüüd ütleme, et me taastaksime selle piimapukki, et kas me võime öelda, et tal on sama väärtus või tal ei ole enam sama väärtus? See on pseudo juba seda uuega. Ja ei, siis tal selles mõttes, et kui see ongi natuke kistud asjad, kuna ta funktsioon juba puudub, et siis ta, ütleme, parimal juhul oleks see, et ta oleks ise nagu mullaks vajunud aetamisi niimoodi, iga aasta natuke. Aga ta võib uue funktsiooni. Aga siis ta ei ole enam piimapukk. Aga sellest tuleb rääkida. Siis on tema funktsioon olla näitamiseks piimapukk. Ta on turismiatraktsioon. Mitte majanduselement, vaid turismiatraktsioon. Aga sealt võiks piima pakkuda siis külalistele. See on nüüd täpselt samamoodi. Võt siin tekibki nüüd see koht, et kus kohal see autentsus ja turism ja kus kohal see kommerts tuleb, et hakata sealt piima pakkuma, müüma.